Bayabrok, ang tini haino hai norokni bagwi kubui hamjakma kothomano tubui phaikha. O kothomano sawi khwnarinai wngkha norokni bukhuk Risa Debbarma. Ang norokno tini haino hai khoroksa bukhukni kubui hamjakma kothomano sawi khwnarinai, haikhe norok puilani simi paithak jora khwnawi tongdi. O bukhukni bini bai wngkha o chwlani bini bachwi. Hinkhe o bukhuk bini baini nogo rogo beraina thangkha khe o chwla bai rogo nugo, o chwla bai rogo malaio, haiphano borok kok saya ta. Hinkhe haikhe mang din laikha, 4 bosor wngkha, haiphano o bwrwi o chwlano puila nukphuru hamjagwi thangkha, haiphano sarakya. Tarpore khe 4 bosor wngmani yagulo o tabuk o bukhukni bini bachwi thwi thangkha. Hinkhe thwimani sapta kaisa pore hinkhe o chwla bo thangkha, bini bachwino nok huk rok naina hinwi beraina rok thangkha. Hinkhe tabuk o bwrwi bo thangkha, o bukhuk bo thangkha ta bini baisong oro. Hinkhe borok nuklaikha aphuru, hinkhe achugwi kok salaikha, dara mwnai hinwi kok salaikha. Haikheno tei waisa bo malaikha borok, aphuru bo dara mwnai hinwi kok salaio. Salsa hinkhe borok kwnwi khe achugwi malaikha, hinkhe aphuru kok takhuk saka, "Ang nono hamjagwi tongo," hinwi. Hinkhe bwrwi saka, "Hinkhe tamni puila phuru saya sa?" hinwi. Hinkhe teisa saphikha chwla, "Ang kiriwi se saya, ang nono hamjago hinwi sawi, ulo de nwng ano jolijakno," hinwi. Hinkhe o bwrwi saka, "O," hinwi, "Ang bo nono hamjago." Hinkhe chwla swngkha, "Nwng khe tamni bagwi ano saya sa?" Hinkhe, "Lasio, kirio hinkhe ba saliya ta," hinwi saka ta. Tarpore borok number exchange khlai laikha. Haiphano o chwlani khe mobile kwrwi, bo buini mobile bai bwrwino salsa salsa call khai horo, bwrwini khe mobile tongo. Hinkhe haikhe mangno mas kaisa 2 mas kokrok saya tonglaio. Chwla salsa call khlaikha, 2 masni pore kok salaikha, teisa call khai tongphikha. Hinkhe olo call khaikha, hinkhe kok saka, o chwla aphuru saka bwrwino, "Nwng bai ang tei masa malai glak kha," hinwi saka. Hinkhe bwrwi saka, "Tamoni bagwi, tamoni bagwi malaiya wngnai?" Hinkhe chwla saka, "Ang bairao se phaijak," hinwi. Haikhe kok salaikha borok, hinkhe kok salaimani 2-3 mas pore kheno chwla mobile paina kha. Mobile paimani yagulo hinkhe kok salaikha borok koyek din regular no. Tarpore khe o chwla o bwrwino ignore khlainani chengkha, kok rok saliya thik khe, kaham khe SMS rok khlailiya, haino tongkha. Bwrwi call khlaikhe bo call rok receive khlailiya. Hinkhe salsa khe borok kwnwi kok sai tonglaimani. Hinkhe o chwlani bini dol call khlaikha. Conference khai rikha, kok sai tongkha o chwla bini dol bai, bini dol swngkha, "Sa bai kok sai tong sa nwng amswk?" hinwi. Hinkhe chwla saka, "Iko o phonani bini sali bai kok sai tongo," hinwi. Hinkhe no bini dol call tonwi paikha. Tarpore khe bwrwi swngkha, "Hai, nwng tamni ani kumuini mung khuwi atwi khe sasa? Nwng ba agi atwi khe conference rok khaiwi saka hinkhe ani bwrwi hinwi sablasa, tabuk khe nwng tamo phunukliya sa buino ani bwrwi hinwi?" Hinkhe saka tarpore bwrwi, "O, mane phone manwi alka bwrwi man thangkha ta na nwng, aboni bagwi atwi khlaikha ta na nwng ano?" hinwi saka. Hinkhe chwla saka, "Tamni atwi wng tongnai sa, atwi ya?" Hinkhe bwrwi saka, "Gosina khe gosi rwdi, nini tongmungno ang saimankha," hinwi. Hinkhe tarpore kheno o bwrwi saka, "Jesa phano wng situng, nwng bai ang tei relationship o tong manliya nini o tongmung bai, nangkhe chwng dol wngwi phano thanglai siwano," hinwi. Aphuru ni simi no, adi ni simi no borok ni lama alka alka wng thanglaikha. Na call khlailaio borok, na SMS khlailaio. Borok ni lama khakjagwi thangma hai khe thangpaikha. Tini ni bagwi amswkno, ang kha khlaio norok tini ni video no chajak khna hinwi. Jodi se norok tini ni video no chajagwi tongkhe, please khe like, share, comment khaina ta pokdi. Tei norok tabukno puila o channel o nai tongo hinkhe, please khe o channel no subscribe bo khaina di. Hambai, jotono kaham kwrwngno tongdi.